kaunist laupäeva. Ma pidin paari sõnaga rääkima keelest kui sellisest. Keel, meie emakeel, mis on meile ilmselt väga armas. Ma ei tea, kas varsti võib jõuame sinnamaani välja, et ei olegi emakeel, et on vanem üks keel ja minu kallis vanem kaks maa isama asemel. Aga noh, olgu sellega, kuidas on, bürokraatidel ja korruptantidel, nagu iga teise eluala inimestel loomulikult, on aja jooksul välja kujunenud oma kindel kõnepruuk, mida mingites ühiskondlikes traatides vastavalt siis nimetakse kas argooks või sargooniks. Aga nüüd on üks uus keel, tõepoolest võib öelda, et juba välja kujunenud, see ei ole mitte ainult Eesti tendents, on üle maailmne. Ja mida väiksem on kõnelejate hulk, seda aldim on ta igasugustele mõjutustele alluma. Nii siis, milleks see keele küsimus üldse, selle kasutatava keele küsimus niivõrd aktuaalne on, tegelikult on see meie igapäevase tegevuse kõige niisugusem värvikam ja ilmekam väljendus. Tavaliselt meie kõikvõimalike tegevusi saadab just nimelt keeles ja kõnes mingisugused tekstid, mis siis kas adekvaatselt või ebaadekvaatselt kõike seda kirjeldab, mis tegelikult toimub. Ja kui kunagi keegi võtab kätte kas või meie keelepruugi, siis on see üks asendamatu allikas, ajaloallikas, kas või selles mõttes, et selle abil on võimalik vägagi täpselt ilma igasuguse vahenduseta hinnata hetke meeleolusid, hetke tavasid, tabusid ja kogu seda süsteemi. Nii et tegelikult ega keel üksinda ei ole tähtis, meil kogu aeg räägitakse, et keele küsimus ja keele küsimus. Tähtis on tegelikult keele ja meele ühtsus. Ükskõik kui hästi sa võid keelt vallata, kui meel midagi muud räägib, siis ei ole sest keelest ainuüksi tolku mitte midagi. Ja see meel omakorda kujundab välja dispositsiooni ehk süsteemi, ehk siis suhtumiste ja väärtuste kogumiku. Sõna väärtused on tänapäeval üldse üks enam kasutatavaid selliseid sõna otseses mõttes väärakaid sõnu, mille tähendust keegi tegelikult eriti ei teagi. 2 aastat tagasi toimus Tartus üks suur seminar, väärtuskasvatus oli selle põhiküsimuseks ja me oleme ilmselt väärtuskasvatus, me oleme selle kõigega väga ära harjunud. Ja kui ma lõpuks teisel päeval tihkasin küsida, et vabandage väga, et kus koha peal on see künaämber või peenar, kus koha peal neid väärtusi kasvatatakse, puhkes mingisugune sõnul seletamatu segadus, mis mõttes, noh kui kasvatate, siis te kasvatate ju midagi kuskil. Ja kui palusime nimetada ära need väärtused, millest üldse jutt on, see hakati rääkima midagi demokraatiast, mis on omakorda selline väljend, et nii paljude inimeste käest, kui sa seda selgitust küsid, täpselt nii palju erinevaid vastuseid saad ka. Ja see on üks selline hämamiskoht, iga üks saab sellest omamoodi aru ja kui seda mingite väärtuste skaala peale püütakse ära mahutada, on see tegelikult hullematest hullem tegevus. Ja sõna aksioloogia klassikaline väärtusõpetus oli sellele seltskonnale praktiliselt üldse tundmatu. Nii et noh, aksioloogist nii palju, et tegelikult väärtuste skaala kõige ülemisest tipus on tegelikult klassikalises mõttes muidugi tõde ja ei mitte midagi muud peale tõe. Ametlik on oma ajastu produkt ja seda ta intensiivselt ka keeleliselt väljendab. Ja me oleme nüüd teel ilmselt sinnapoole, mida segasem see jutt on, seda parem on. Seda parem on võimalik seda sisu hiljem uuesti formuleerida, just seda ma silmas pidasingi, just seda oligi mõeldud. Ja kui William Shakespeare omal ajal lõi sonette, siis oli sellel kindel selline mõõt. Tees, antitees ja siis tuli süntees. Praegustes tekstides ametlikes väga enamusel juhtudel on see niimoodi, et on olemas tees, antitees ja siis järgneb mingisugune segapuder, mis võimaldab eelpool öeldud tõlgendada ükskõik kuidas ja kuidas parasjagu vaja on. Ikka selles samas võtmes just seda sama ma täpselt silmas pidasingi. Ammu, noh, ei tegelda, kui te vaatate tekste natukene süvenete, sellised asjad nagu kunagi olid selgitused. Selgitage palun, miks üks või teine asi toimub, siis selgitusi enam reeglina ei tule, tulevad presentatsioonid.
igasuguste põhjenduste asemel, miks pärast toimus üks teine või kolmas asi, miks te sellisel või teisel viisil käitusite, neid enam ei ole, selle asemel hakkavad tulema õigustused. Ei saanudki teistmoodi, see oli ainukene võimalus ja nii edasi ja nii edasi ja nii edasi. Muide, mis puudutab plaan B, siis juhtimisteadusest on teada, et igal kord, kui lahendusi alternatiividena, mitmuses alternatiividena välja käia ei ole, ainukene võimalik lahendus on reeglina vale. Ja et ma ei tea, miks see B nii kõigile tuska tegi. Vahepeal oli see tendents natukene väiksem, aga tähelepanekud näitavad, et kui kunagi läbi sajandite on siin kandis inimesed identifitseerinud ennast põhiliselt läbi eituse. Ma ei ole selline, nagu on keegi teine. Ma ei ole selline, ma ei mõtle niimoodi, ma ei käitu niimoodi. Lääne-Euroopas näiteks on vastupidi, otsitakse sarnasust. Ma olen nagu see, ma mõtlen nagu see sarnasuse, ehk siis jaatuse kaudu, siis meil on identifitseeritud ennast just eituse kaudu. Kõnekäänud jällegi annavad väga hästi või igapäeva kõne, ega sulle ei ole aega, ega sa palune ei ulataks, ega ta algab, ega eitusega jälle. Ja meil on selles mõttes huvitav, et meil on isegi piibel suudetud tsitaadina valesti ära tõlkida ikka läbi eituse, kui originaalis on tee teisele seda, mida sa soovid, et sullegi tehtakse või tehakse, siis meil on see suudetud ikkagi teistpidi läbi eituse käima panna, ära tee teisele seda. Siin on passiivne alge, ära tee, istu paigal, ära puudu, aga hakka seda veel torkima, mida sa ei tahad, sulle ka tehakse. Nüüd üks eraldi kategooria, mis on tänapäeval eriti aktuaalseks muutunud, on sõna riik. Te panete tähele, seda riiki kasutavad kõik võimalikud ametnikud, suuremal või vähemal või üldse määral korrumpeerunud või näiteks ka üldse mitte korrumpeerunud, kes on selle vooluga kaasa läinud ja kõik võimalikes kohtades räägitakse riigist. Eesti riigi huvid, Eesti huvides, riik, kuidas riik oma kodanikega suhtleb, kuidas riigi asutustega läbi käia, kuidas riik appi tuleb, kas riik kavatseb üht või teist asja teha, ja tuleb välja, et nii palju kui neid kontekste on, kus seda sõna riik kasutatakse, seda kirjumakse pilt läheb, sellepärast, et kord mõeldakse selle all mingisugust ametniku, siis mingisugust ametkonda, siis mingisugust sõpruskonda. Väga harva on ta tegelikult Eesti riigi kui administratiivse üksuse tähenduses praktiliselt on ära kadunud, nii et suva, aga mille pärast see hea on? Riiki on väga mugav kasutada, sellepärast, et kui öeldakse sulle, et see on nüüd riigi huvides, see ebapopulaarne, võibolla isegi vaenulikuna näiv otsus, on lõppkokkuvõttes riigi huvides, siis riigi vastu sa ju ei lähe ja ei hakka nende otsuste puhul isegi mitte kahtlema või järge ajama, kellele see tegelikult kasulik on, kelle huvides see kõik tegelikult toimub. On mingisugune abstraktsioon, riik ja ongi kõik. Laias laastus tundub vähemalt ametnike keelekasutustes on see küll niimoodi, et kui on tegemist mingisuguste saavutustega, siis tähendab riik mingisugust konkreetset isikut või isikute ringi, noh, mingi ministeriumi või ametkonda. Kui on tegemist mingisuguse läbikukkumisega, mida reeglina ka ei tunnistata, siis tähendab riik kõiki kodanike, mis võimaldab selle vastutuse laiali määrida või lõpuni ära hägustada, et küsida ei ole tegelikult mitte kellegi käest. Medalid konkreetsetele inimestele, vastutus, see aga paraku üleüldine. Ja nii see töötab ja see on millegi pärast ka omaks võetud ja mitte keegi ei tihka küsida, vabandage väga, mida te sellal silmas peate. Igasugused täpsustused selles mõttes ei sobi üldse, on nagu konteksti välised. Just seda ma silmas pidasingi, just seda ma teile öelda tahtsingi ja mida segasem, seda parem. Ja oma, et küsimus on siin muidugi seadusloome, sellepärast, et ka seadusloome on ju ka tihti peale keeles kirjutatud, mis ei ole tava kodaniku jaoks, kellele ta kõigepealt mõeldud on, absoluutselt arusaadav. Ametnikud on selle asja veelgi keerulisemaks teinud ja
Siin on üks konkreetne näide selle kohta, kui keegi ametnik kirjutas kodanikule, te olete kohustatud mitte maksma. Ja siis tuli seal triburadapid edasi. Inimene läks ja küsis igalt poolt, et vabandust, et ma ei saa aru, mida see tähendab. Ei meeldi, kaevake kohtusse, tehke midagi. Ma võtsin selle paperi ja ma läksin keeleinspektsiooni. Küsisin, et vabandage väga, et mida see peaks tähendama. Et see dokument on koostatud mitte eesti keeles, sellepärast, et eesti keelest ei ole võimalik seda lugeda, sellest ei ole võimalik aru saada. Ja miks ametnik ei suuda seda teha, ei valda keelt nõutaval tasemel. Keeleinspektsioonist öeldi, et oleksin vene keelega tegemist, siis saaks mingisuguseid sanktsioone rakendada, aga antud juhul ei saa, sest sõnad on ju kõik eesti keelsed. Mõtet ei ole mitte mingisugust. Öelda ei tea, mida tahetakse, aga paber on eesti keel. Aga soovitati minna keele- ja kirjanduse instituudi poole aru pärima. Küsisin laiemalt tollase keeleinstituudi direktori Urmas Sutropi käest. Vabandage väga, kuidas on võimalik käituda seaduskuuleka kodanikuna olukorras, kus ametnike poolt ette kirjutatud tekstid, tihti ka seadused on mitmeti tõlgendatavad või üldse arusaamatud ka neile, kes eesti keelt valdavad kõrgtasemel. Ja vastus oli keele- ja kirjanduse instituudi direktorile kohane. Eesti keele piisamisest või valdamisest kõrgtasemel ei peagi piisama seadustest ja määrustest arusaamiseks. Rakendada tuleb loovalt fantaasiat. Nii et olge lahked, võtke kuidas tahate, puhtad poisid oleme me igal juhul ja pärast on võimalik öelda, aga te tegite valesti, sellepärast, et te saite valesti aru tol hetkel ükskõik mida. Meie igapäevane ajakirjandus muide pakub tohutult palju näiteid selle kohta, mis moodi segamine on aetud. Sellised igapäevased ja enesest mõistetavad asjad nagu eesmärgid ja vahendid näiteks. Ükskõik, missuguse parteiprogrammist te loete, et kõik igal pool on, kõik parandavad, tõstavad, kasvatavad, tõmbavad kokku, suruvad, koondavad, teevad ükskõik, on ette nähtud terve rida tegevusi. Kus üles teada on, tegevus ei saa olla mitte kunagi eesmärgiks, vaid on vahend mingi eesmärgi saavutamiseks. Aga miks on vaja joosta? Miks on vaja tõhustada? Mida te saavutada tahate? Saavutada ei ole kuskil üldse midagi ette nähtud. Ja igasugused sellised küsimused põhjustavad ainult paksu verd ja reeglina jäävad üldse vastamata. Või keegi on isegi sellise valemi välja toonud, et ametnike poole pöördudes tihti peale ta on küll kohustatud sulle vastama ja ta vastabki küsimuse peale, mis kell on, võtab taskust kraadiklaasi ja ütleb sulle teisipäev. Ja kõigepealt hakkad ise ennast süüdistama, et ma nüüd ei saanud vist millestki aru, aga teile on ju vastatud. Jah, mul on vastutatud küll, aga vastust ma ei ole ju saanud. Ei, teile on vastatud punkt, kui teile ei meeldi, meie kohtusse. Ja siin te olete. Ma toon teile mõningad näited ka lihtsalt, et millega me oleme ilmselt niivõrd ära harjunud, et ei pane neid enam tähele, aga see tähendab ühtlasi ka seda, et me oleme selle keele suhtes muutunud kuidagi immuunseks. Üks asi on keel, millele tähelepanu enam ei pöörata, millest mõtet nagu eriti ei otsitagi, ja teine on võõrandumise ja võõrdumise protsess, mis ametnikkonna igasuguste riiklike institutsioonide suhtes ja kohta on tegelikult üsna laialt juba levinud. Kui see ongi eesmärk saavutatud, siis oleme peaaegu kohal. Kõik võimalike termineid tekitatakse ju kogu aeg, kas või haridussüsteemis, mis on kogu aeg vaidluste objektideks mingisugused salapärased mõisted. Me oleme nendega harjunud, näiteks rakendus kõrgharidusõppe. Hakkad küsima huvitav, misugused on need koolid, mille lõpetamise järel on võimalik ka mitte rakenduda või milleks mulle sellist kooli vaja on? Pärast mille lõpetamist ei olegi võimalik rakenduda. Rakendus, kõrgharidus, mingid huviharidused, mingi haridus, millel huvi taga ei olegi, kas on siis umbes niimoodi. Ja lõppude lõpuks me jõuame välja igasuguste eetika koodeksiteni. Eetika, mis asja on eetika? Eetika on teadus, mis tegeleb moraaliga seotud küsimustega, kus uuritakse neid ja teisi asju. No kas ta keegi on kuulnud astronoomia koodeksist midagi kuskil? Ära on unustatud see, et lihtsalt katsuge olla inimesed, kes teevad vahet head, halva, paha ja kurja, hea ja kurja, lihtsalt inimlikke ja ime lihtsalt asjade juurde suhtes, mis on osutunud
millegi pärast ülikeerulisteks. Ma toon teile mõningad näited ka. Ajakirjandusest endast. Aasta parim naine juhib suuri metallitehaseid Tartus ja Narvas. Aasta parim naine. Kes on nüüd hinnanud, kas ta on aasta parim naine või on see mingi meeste küsitlus või mis asi see üldse on? Küsitlustest veel nii palju, et kui meil peaaegu igapäevaselt räägitakse kõik võimalikest uuringutest, mida üks või teine firma korraldab, siis ma võin teile kinnitada, et viimase 18 aasta jooksul ei ole õnnestunud leida mitte ühtegi Eesti kõrgkoolides või mingite muude kontorite, asutuste, institutsioonide poolt valminud tegelikku uuringut, millel oleks mingitki teadusliku uurimise tunnused küljes. Jah, on tehtud mingisuguseid küsitlusi, on läbi viidud mingisuguseid kallupeid, on kirjeldud kokku pandud mingisuguseid loendeid, on koostatud mingisuguseid kirjeldusi, keegi esitab isegi oma nägemusi. Nägemus Eesti psühhiaatria isa Luiga järgi on üldse psühhiaatria valdkonda kuuluv asi, kui keegi hakkab juba nägemusi nägema. Siis on natukene asi käest ilmselt ära või kaugele lastud. Aga seda pakutakse kõike ja igapäevaselt ja kogu aeg ja siis öeldakse, et inimestel puudub funktsionaalne mõtlemisvõime ja keegi ei oska enam isegi esimesele kursusele ülikooli jõudes ei oska isegi lugeda. Funktsionaalne lugemisuskus on nulli lähedan. Läheme edasi. Eestis teravilja kasvatus hoogustub, Lääne-Virumaal aga väheneb. Eesti ja Lääne-Virumaa, need on kaks ise asja. Või kuni sinnamaani välja, et meil on Eesti riigi eelarve ja siis on kohaliku omavalitsuse eelarve. Eraldi, see, et see riigi eelarve kohalike omavalitsuste eelarvetest koosnebki, see on ju nagu üks kord üks. Ei. Riik suhtleb kodanikega, ma enne ütlesin ka, tähendab riiki, see kodanik siis ei kuulu. No, tõesti aru saamatu, aga... Nüüd siis selgitus, sotsiaalministeerium selgitab teile ära, mida tähendab inimeste sugu. Ma mõtlesin tükka aega, et ma näen või loen valesti, olen minetanud lugemisoskuse, igal juhul tükkiks ajaks võttis tuumaks, sõna otseses mõttes. Tervis ei ole ainult inimese käitumise ja geneetilise loterii tulemus. Paljud asjad, mis elanikuna tervist mõjutavad, tulenevad ka keskkonnast. Miljon on jõhu või joogive kvaliteet, kuidas on reguleeritud liiklus, kui palju ümber näeme endal alkoholi reklaami ja kas siseruumides suitsetamine on lubatud või mitte. Kuidas see kõik nüüd kokku panna omavahel on üsna raske, aga meil on klassifitseerimise kunst on ammu juba minetatud, nii et tuleb välja, et ja mitte keegi ei ütle selle kohta, et kuulge kallid inimesed, aga mida te silmas pidasite, suitsetamise keeld või midagi, pärast suurt katastroofi räägitakse teile, et on vaja tagada järjepidevus või mingisugune valmisolek. Miks te ei ütle eesti keeles, tarvis on tagada elektriga varustamine? Et elekter oleks, ei mingisugune järjepidevus toimepidevuse kindlustamisel ja sellesse jätkuval panustamisel. Ja siis, kes seal panustas, kuhu panustas, täiesti aru saamatu. Aga see, mis toimub siin peas, tegelikult see väljendub ka keeles ja mille pärast see keel ongi selles mõttes haruldane lakmuspaber, kui natukene terasemalt kuulata ja pärast endale selline küsimus esitada, ta rääkis siin pool tundi, mida ta öelda tahtis. Ta rääkis jah sellest ja sellest ja sellest ja sellest, tähendab teema on, näiteks Eesti Energia, reema, mida öelda taheti, seda reeglina ei olegi. Tullakse kuskilt konverentsilt tagasi, mis seal siis räägiti, mida otsustati. Oi, ma nägin seda ja seda polnud tükka aega näinud. Hotell oli pole viga, aga mis seal räägiti? Oli iga midagi. See on... Eesti Põllumajandus ja Kaubanduskoda annab teada. Lindude pesitsus ajal raierahu kehtestamine on vastutustundetu. Igasugune rahu on vastutustundetu, eriti pesitsemisaladel. No, aga kas te teate, mis on Eesti jaoks kõige olulisem? Ja keegi ei küsi, keegi ei kõrgita selle peale isegi kulmu, kui ütleb meie üks ministritest. Meie jaoks on kõige olulisem, ja nüüd tuleb, head liitlassuhted Ameerika Ühendriikidega, NATO tugevus ja kindlus,
ükskõik, kuidas meie inimene ennast tunneb, mida ta arvab, kuidas ta toime tuleb, kõik mingisugused muud asjad, kuidas meie pered on, see pole üldse oluline. Kui teil on olemas kõvad liitlassuhted, siis sellest täiesti piisab. See on kõige olulisem. Kallas teatab, valitsus, mis ei ole online, elab teises maailmas. Valitsused peavad olema seal, kus on inimesed, onlineis. Miks te siin olete? Miks te ei ole onlineis? Ja seda, ja mitte keegi ei küsid, vabandage väga online, see on muidugi väga hea. Loomulikult kogu see e-ärindus on ka suurepärane ja see on kahtlemata vajalik. Mulle rääkis Yamaha kontserni, tegemist ei ole väikese ettevõttega, toodetakse mootorrattaid ja klavereid, maailma parimaid. Et kui tal on 100 000 mootorratast laos, siis on muidugi väga hea, kui selle lao ukse saab lahti teha kojames mingisuguse IT või äppiga, mis läheb isenesest lahti. Kuigi seda ei ole, ei juhtu ka mitte midagi, teeb selle kriuksuva võtmega selle ukse lahti. Tähtis on, mis seal laos sees on ja kas need 100 000 mootorratast õnnestub maha müüa või mitte. Aga ehitada oma maailm ainult selle ühe pikselöögi kaugusele, kus pärast seda ühte pikselööki, mitte ainult ei ole elektrit, ei ole ka enam sõpru ega liitlassuhteid, siis on natukene kehvasti küll. Siin antakse ühel fotol on algeri, et politsei rauastas eksleva neljajalgse. Neljajalgne ekslese, kes oli vaja siis rauastada, võib-olla terastada isegi. Kas te teate, kuhu takerdub Eesti majandus? Mis asi on üldse majandus? See on, ma olen küsinud mitmete inimeste käest, kes sellega igapäevaselt tegelevad, kokku puutuvad ja kes need isegi kirjutavad. Et mis asi on see majandus? Meil on paraku majandus muutunud ühiskonna sünonüümiks. Kui majandusel läheb hästi, no inimestel mitte eriti, no siis on väga hästi. Majandusel läheb hästi, see suureneb, areneb ja kasvab. No inimestel ei jõua, no aga mis siis? Ja kui te vaatate neid tekste, siis majanduse kõik võimalikes mehanismides üleüldse on inimene subjektiina kadunud. Sellepärast, et meil isegi liiklusõnnetusi ei korralda enam ju inimesed, vaid Mercedes rammib Audit ja troll sõidab otsa jälakäijale. Ja selles kõiges on süüdi maha sadanud lumi, mis ämbris viidi kohtusse või ma ei tea. Ja kehv nähtavus, seal on veel ohtlik kurv ka, keda see kurv ähvardab, ei tea. See muutub ohtlikuks sellisel juhul, kui teda oskamatult läbida, paremal juhul. Aga ohtlik on see inimene, kes seal peal sõidab. Politsei ja piirivalveameti peadirektor, kõik võimalikes muudes aktsioonides kuulsaks saanud, Elmar Vaher ütleb, välja politsei pea eesmärgi. Ei, see ei ole kurjategijate karistamine, see ei ole tõe välja selgitamine, see ei ole turvatunde tagamine või midagi taolist, see hoopiski on. Meie peamine eesmärk on kurjategijad vaeseks uurida. Tähendab, nii kaua ma siin sunnikut uurin, kuni sul enam perekonda ei ole, sest naine on lahkunud, korter on sul täituri poolt kinni pandud, raha sul ei ole ja siis oled sa nõus ükskõik missuguse kokkuleppe menetlusega, ja nõus täpselt sellega, mis me sulle ette ütle, peasi, et see lõputu õudus ükskord kas või õudse, aga siiski lõpu saaks. Kersti Kaljulaid on muidugi Eesti Vabariigi presidendina üks kuldne allikas kõik võimalikeks ütlemisteks nendest mõtetest annaks kokku panna. No ma olen nüüd, pole saladus, ma olen nüüd kogunud ja teeb nõutuks. Kui ta teatab, Kert Kingo kohta ütles muuseas, et see ministri koht ei ole selles valitsuses veel tööle hakanud. Tähendab, tööle hakkavad jällegi mitte inimesed, vaid mingisugused salapärased kohad. Ja milleks neid üldse siis inimestega täita, kellel võivad olla mingisugused isiklikud ambitsioonid, hea või halb tuju, mingisugused muud eesmärgid, täiesti kindel oleks inimene sellest süsteemist üldse välja jätta. ÜRO-s teatas ta niimoodi, et toetame mõtteviisi, mille kohaselt planeedi päästmine on iga inimese kodaniku kohustus. Mida oled täna sina teinud maailma päästmise nimel? See on su püha kohustus. Ja kui me selgitame välja õhtul, et sa midagi eriti teinud ei ole, siis sellele võivad järgneda loomulikult ka mingisugused sanktsioonid
päikese trahvikese või mingisuguse muu asja näol. Ta ütleb isegi niimoodi, kus see loogika on, see on nagu mingisugust huumorisaatest, vabandust. Näiteks me ei pea täna vaidlema selle üle, kas kliimamuutused on inimtekkelised või mitte. Sellel ei ole üldse mingit tähtsust. Meile piisab sellest, et me teame, et Eesti on Euroopa Liidu liikmesriik. Kas te teate, president arvab, mille päralt on Eesti tulevik? Ei, see ei ole kinni mitte teis inimestes. See ei ole mitte kinni inimeste loovuses, võimes midagi uut teha, efektiivsemaks muutuda, paremaks võib-olla saada. Ei, folgi päralt on Eesti tulevik. Kui meil on folk, siis meil on kõik olemas ja muidugi annaks Jumal, et president ka. Riigipea sõnul on uhkes tunne saata admiral Bellingshausen teele, et levitada sõnumit eestlasest kui merdsõitja rahvast, kes on avastanud koguni ühe kontinendi. Mis on Bellingshausenil ühist eestlastega välja arutud see, et ta on Saaremal sündinud ja tõepoolest oskas ka mõned sõnad eesti keelt, sest ta lapsena mängis Saaremal koos eestlastega. Maailma ajalugu teab teda hoopis kui hoopis ühe teise riigi meresõitjat, selleks on Vene impeerium, see ulatus Saaremaani välja. Aga see zugehörigkeit, ehk siis kuuluvustunne, meil on, leiutatakse kogu aeg, et keegi on, kui keegi kuskilt mingitegi Eesti sugemetega või kuidagi moodi siit seotud, siis öeldakse väga uhkelt, näete, see on kõik meie. President Kaljulaid ütleb veel, me kõik võiksime olla valmis keerulisteks sündmusteks. Üks kõik, millest see sündmus seisneb, üks seda puha, kui keerulid on, me kõik võiksime olla valmis. No, president ise võiks olla teinekord valmis ka midagi selge sõnaga ütlema, aga veel ei ole vist. Ja selleks keeruliseks sündmuseks on vaja riigikaitset. Ja riigikaitse, mis puudub siia sõjavägi, kui katused lendavad ja elektrit lihtsalt ei ole. Aga no, Eesti ja Taani inimesed, muide, et te teaksite, on seotud igal elualal ja vahet pidamata. No, kunagi oli siin tõesti Taani linn ja Taani linn. Elasin 12 aastat, Kaljulaid ikka, maailma kõige rikkamas riigis Luksemburgis. Sinna elama asudes oli miinimumpalk 1600 eurot. Hiljem tõusis see veelgi, aga kolme magamistuaga korteri üür maksab seal täpselt 2000 eurot. Seega oleme täpselt samas kohas, kus teised riigid. Kolmes magamistuas või kus või... Aga mitte keegi ei küsi, kõik plaksutavad, kõik saavad aru, isegi ei muiga, no aga tema on president ja võib endale lubada praktiliselt kõike, isegi noh, sellist keelelist pilotaasi. Seni, ütleb ta veel, kuni meil on veel üks omaste hooldaja või puudega lapse pere, kes tunneb, et kohalik omavalitsus ei ole kõike tema jaoks veel teinud, siis ei ole minu jaoks olemas õigustust vallalehtede välja andmisele. No, kui keegi tunneb millestki puudus, võibolla mõni tunneb just selle järgi puudust, et lehte ei ole, ei tea, mis toimub, ei oska kuskile minna. Ja siin ongi see samane, kui palju peetakse omast inimesest veel meie presidendist. Rahvusvahelises vaates on Eesti maksusüsteem edukas. Mida see edukas tähendab? No ilmselt paistab hea välja kellegile kuskil. Ja lõppude lõpuks on ta meile teada andnud. Ta teatas ÜRO-s nimelt, et temast saab laste ja naiste heaoluga tegeleva liikumise juht. Meil oli kunagi Otepel registreeritud lemmikloomade kaitse MTÜ. See loodi vahetult pärast seda, kui saadi teada, et Euroopast on tulemas mingisugused fondid, mis on ette nähtud loomade, kodutute loomade toetuseks. Pärast seda, kui see toetus kadus ära, saadi teada, et
tuleb hoopis uued mingisugused rahalised vahendid, kraanid tehakse lahti nüüd vaesuse vastu võitlemisele. Ja siis see lemmikloomade kaitse MTÜ nimetas enda ümber vaesuse vastu võitlemise MTÜ-ks, sai loomulikult need rahad ja selle liikmeteks on Eesti ühed kõige jõukamad naisterahvad üleüldse. Aga noh, ei ole kunagi paha. Ma teeksin lühidalt siin lõppu peale ja ma tahaksin lihtsalt öelda, südamele panna, et kuulake, mis teile ümber, mis teile räägitakse. Ja tihti peale need kõned on palju ilmekamad. Nad ilmestavad seda inimest, rääkijaid, nende tekstide koostajaid palju paremini kui ükskõik, kes teine seda suudaks. Ja see väljendab loomulikult ka tegelikult nende suhtumist meie armsasse emakeelde. Mul on kõik, aitäh.